Bismillahirrahmanirrahim. Em xuliqu min gayri şeyin em humul xaliqun. Ey bê tişt afirîne çêbûne ya ew xwe afirandine çêkirine. Ve min eclî enne wucûdel xaliqi lil mexlûqi emrun bedîhiyun fitriyun. Ji bo ku wucûda xaliqê ji mexlûqê re yani hebûna xaliq ji ê ji însana re ji ê ji mexlûqê wî re emrekî bedîhî ye û fitrî ye. Îstemel Allahu Teala li teqrîrîhî Rebbê alemê bi kar aniye ji bo cîgirtina wê uslûben ecîben xerîben uslûbekî ecab û ecayîb û xerayîb wa uslûb tehekkum wel îstîfam el înkarî li xîlafîhî للإشارة إلى أن هذا الأمر لا ينكره إلا من مرض عقله وفسدت فطرته قال تعالى. Ew jî uslûba tehekkumê ye. Tehekkum yanî wek meriv henekê xwe pê bike. Û îstîfama înkarî ye ma were ye ne were ye yanî. Yanî îstîfama înkarî ji xîlafa wê re. Lil îşaret ya vana çima vê uslûbê îstîmal kir? Lil îşaret ila enne hada emrun la yunkiruhu illa men merida eqluhu. Ev durmekî were ye ancax ê ku eqlî nexweş be înkar bike. Fitreta wî xerab bûbe, fesedet fitretuhu. Qale teala em xuliqû min geyrî şeyin em humul xaliqûn. Ma dibêjin em bê tişt xuliqîne. Xuliqîne çawa bê tişt bixwe bixuliqin? Tiştek bê tişt bixuliqe heye? Ya ew xuliqandine. Em xelequ semawati wel erde bel la yuqînûn. Yanî asûmana û erdê wan çêkiriye. Bel la yuqînûn belkî ji xwe îman nayîn yanî bawer nakin. Û hada îstidlalun eqlî min Allahi teala butlan fikril madî bi emrî la yumkin li ehedîn emamehu illa التسليم للحق أو الخروج عن العقل ومخالفة الفطرة والبديهة. وهذا استدلال عقلي دليل عقلي طرف ربي عالمي سر بطلان فكرة مادي يعني يكون من هدش مادية خالق حاشا لا يمكن لأحد أمامه كثيرا يمكن القارشيوي إلا شيء لا يمكن لأحد شيء إلا التسليم نوري إلا التسليم للحق نوري أنجح تسليمي حقيقي أو الخروج عن العقل ياجگره Dev ji eqlê xwe berdin. Û muxalefet li fitretê wî ya gere muxalefeta fitreta xwe û hepçê bedî bikin. Ve zalike sebeb enne wucude efradil însan ve kewne wucudihim ba'del edem emrun qetî'iyun qet'iyun darûriyun. Wucuda ferdê însan a, çêbûna yek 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 û kewna wucuda wan piştê edemê ye, ev tiştekî kesî ne û darûrî ye. Însan zanekî ve çimkî xwe da dibîne pişta çêbiye. Zarokê xwe da dibîne pişta çêbiye. ولا يتصور العقل وجود بعد العدم إلا ثلاثة احتمال. عقل nikare düşünmüş bibe. Ji vücuda wana piştî edem îca sê tişt. La rabi'na ê çara tune. فإذا منع العقل احتمالين منها وقت عقل دي احتمال رد بك ولم يجوزهما وانا قبول نك تعين الاحتمال الثالث من السياق. فكي احتمال شنو؟ الاحتمال الأول أنهم أم خلقوا من غير شيء. Yani gere bêjin çi? Bêjin em bê tiştî xulqîne. Ey min geyri icadin wela mucid. Ne icad heye ne mucid heye. El ihtimalu thani zaten ayetê gotiye humul xaliqun me xulqandiye. Li enfusihim em xalqê xwe ne. Ve kilel ihtimal muhalun bedihiyül istihale. Muhal bedihiye istihala wan. فتعين الاحتمال الثالث ما أسيا وهو أن لهم خالقا عليما قديرا مريدا خلقه. نوري يكي ورا جوان هي ويوان خلقاتي. مهرن. بطلان القول بالطبيعة الطبيعات وليست الطبيعة التي يدندن بها الملاحدة الماديون ويسندون خلق العالم على هذا النظام الغريب العجيب إليها ليست الطبيعة إلا عبارة عن أحد هذه الأمور الثلاثة. نوري طبيعتك يدندن بها الملاحدة أشخاص واقنا عادة بيشن مادي ماديتشي وخلق عالمي نسبة بالي باتكن تبو نظام غريب عجيب مع هذا النظام الغريب العجيب يعني يسندون إليها. متعطيب يسندون يعني نسبة طبيعتي اف طبيعة نينة خبر ليس إلا عبارة عن أحد هذه الأمور الثلاثة. أنت عبارتي فهرست الشاية يعني إما عبارة عن العدم يا تبيجي طبيعة شيء تنبونه. يعني أنا مش تنبونه شيء وعن أمر متوهم متخيل لا تحق له في الواقع. تشتكي متوهم يعني وهمي خيالي تنى وقد أشار الله تعالى ذات أم خلقوا من غير شيء. معنى دمك تنى وقت طبيعة أف معنى دمك شيء تنى بيت خلقين وإما عبارة عن سنن الله تعالى إما عبارة عن هذا وإما عبارة عن سنن الله تعالى التي وضعها في خلقه. ياجي قالت بيجي أو جنال جشر قاعدة خدای تعالى ناف خلق خدا دانية وعن الأسباب العادية التي ربط الله بها المسببات ياجي أو سبب عادي خدای تعالى مسبب باليوان كدية وأخفى قدرته وإرادته تحتها. Îbtîlayên li ebtabê qudreta xwe û îrada xwe di bin wan de veşartiye ji bo îmtîhana îbada ji bo îmtîhanê çêke însanan. Wel kullu mine sunen wel esbab el musebbat min el umur mumkine. Tabi her van van ev ev qayde genel geçer. Ev qayde yani geçer genel geçer olan qaydeler. O esbab û musebebat vana tev min el umuri mumkine. Şey mümkünün. Ellet la yumkinu vücuda bi nefsine. Nabe bi xwe çêbin. Ve la yumkinu lehel vücudu illa bi iradetillahi teala ve kudreti ve xelqi. Ne mümkün e ji wan re vücud ancak îrada Xweda gehre bi qudreta Xweda xelqa Xweda. Fettabi'atu ala hada matbu'atun mexluq. Watê dibêjî tabi'et ev in ev çê baliyê balantiya wan ji hev re. Ivana nabe ew hev çêkin. Dîsa başî wê çaxê dibe tabi'et mexluq e. Ve leyse tabi'eten ve la xaliqen. Ne tabi û ne xaliq. Dema eger îbaretê ji vê duzena ku yanî ew ew ku got sunenullah yani îbaretê ji vê duzena ku dinyayê tebîet ew be ev duzena ku dinyayê de heye. Yanî mesela tu mêze dikî ewr dibe sebebê baranê. Ne were tu mêze dikî mesela erd dibe seberê sebebê şînbûnê. Ne were. Wextê dibêje je vana wextê van tişta bin mesela çiya bi sebebê Ew ê berfê mesela ku xulê digire. Wextê tu bêjî îbaretê ji vana ne ê vana nabe ku ew hebin gerek vana tiştekî wan çêkirbe. Ne werê? Welehe yücewizu eql û aqil ma caiz dibê didêre eqlê aqilekî yek eqliyekî aqilmend lima la heyate lehu wela ilme wela iradete wela qudrete min hadî sunen wel esbab yanî ji tiştekî ra Ku tu ewa wî tune heyata wî tune. Yanî ew bi xwe ne candiye mesele ciya em bêjin. Ne were em bêjin kevir, em bêjin ba, em bêjin erd. Ne were heyata wî tune, ilmî wî tune, îrada wan tune, qudreta wan tune. Ne were îca lîma la ew ma jî min hadî sune û esbab van hikmet em van ev nîzam û întizama ku em dinyayê de dibînin ya jî kaînatê de em dibînin îca hel yucewîzu eql û aqilîn lîma la heyate lehu en yef'ele şey'en fadla en yucdel eşyae. Ve yexluqaha ve yudebbiraha ala hada nizam el-ecîb. Ne were? Eqlê aqil caz dêre ji vî tiştî ra caz dêre çi ca en yef'ele. Ne were? Ku rabe mesela ji tiştekî hacî ra tune ku rabe tişkî çêke. Ne were? Zêdî ku îja rabe tişta îcad bike ne ku tişkî basî. Tiştekî ku îja îcad bike û xelqa wan bike û tedbîra wan bike ser vê nizama ecîb eqlê aqil viya qebûl kare bîne. Weqed eşarallahu teala ila inkari hada bi qewli ew em humul xaliqun. Yoksa xaliq Ew in. Yanî ê bûn jî ew vatê xaliq hûn bin ya jî mesela û tiştê ku dibêjin wek we ne. Ne wek we ne jî. Yanî tu dîsa mesela we xweda rih kiriye te. Gelek van tiştê ku nisbet dikin balê va ew ew jî ninin. Yani ruh jî wan de tune. Madde ne sadece. Ve zalike enne benî Adem mücdetil esbab. Yanî çawa mesela û dibê mamûn xaliq in yanî vana jî dikevin binî çünke ew jî însan jî esbab e. وإما أن تكون الطبيعة يا طبيعة عبارة عن الحي العليم المريد القدير بيش طبيعة يا بيش طبيعة تنية Ya tu bîst tebîet îbaretê ji vê duzena ew a dinyayê de ev madê ku di ewê de di kaînatê de hene. Ya tu bêjî tebîet çi ye? Heyy e û elîm e û murîd e û qedîr e. Tebîet ku were tê îsbat bikî. Feqet îxtelefe el madûn ala hada el îhtîmal me'al îlahiyye fîl îsm. Wê çaxê firqa wan ma çi? Em dibên xweda û dibên tebîet. He? Sadece firqa wan ma di îsm de, di nav de. Ne were îxtilafa wan ma ew. Welem yextelif fil heqîqetî wê çaxê bi îlahî ê vanê îsbata xweda tin wan di heqîqeta îxtilaf nadikin. Lienne hada huwa Allahu Teala etlaqu aleyh isme tebîet. Çimkî wê çaxê ku heyy û elîm û murîd qesdan ji tebîetê ev be, ji xwe em jê dibên xweda û jê dibên tebîet. Nav de kişiye. Kurmanc dibên xweda, Tirk dibên Tanrî, yekî din dibê Allah. Ne were? Hadi îhtîmalatun thelâthe, ev sê îhtîmalat in lima yusemmenû bi tebîe. Yanî ya tebîet tişkî tune be, Xulîqu min xeyrî şeyin be. Ya ew ê îbaretê ji maddê be. Wan maddê ku hene ew jî mumkînat in. Yanî nika yani ew nikarin xwe çêkin ew ça başka tişta çêkin. Ya jî îbaretê ji hey û murîd û qedîrekî be. Ew jî xwedayî. ولا يتصور العقل لا احتمالا رابعا احتمال شرا مش تبعتي راه نكار شي وقد نفى الله تعالى تجويز العقل الاحتمال الاولين او تجويز العقل كان احتمال الاول يعني مثلا بيتش ya jî ji van ji mada çêbûbe û ya ew kir nefî kir û enker qewle bima alel uqela û ji aqla re got ya tu mumkin welew kana hunake ihtimalun thalithun batilun le eşar Allahu teala aleyh êkî ihtimala sêya jî hebûna batil û îşaret kir û edxelu fil ew îstixsar ew tune demek ew çû em ê herin ê ittifaqul uqela îthbatul qerîb. Axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin.